لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou kontigne avek nou leson, enn konesans ki nou profite avek Ibn Taymiyyah rahimahullah. E nou pe koz enn tipe lor da'wa. Bon, bann explikasion bizin pase, bann metod bid'a pou fer da'wa. E sa, kan nou dir da'wa, se enn ibada. Parey kouma nou bizin fer salat, an swivan lansegnman Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koumsa mem nou bizin fer da'wa an swivan lansegnman Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa fer da'wa enn fason ki nou pe trouv li pli efikas, nou pa fer da'wa dan enn fason ki nou pe trouv li enn mwayin pou gagn pli boukou dimoun. Nou napa fer da'wa dan enn fason ki nou pe trouv boukou dimoun pou satisfe. Sa se pa da'wa. Nou pa fer da'wa pou gagn dimoun, fer dimoun satisfe, oubien nou pe trouv sa li bon, sa li meyer. Me nou fer da'wa, nou swiv lansegnman Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski enn kiksoz ki inportan pou konpran, lobzektif de da'wa, se pa zis lagidans pou dimoun. Lobzektif de da'wa, se osi seki nou apel an term dan Lislam, iqamatul hujja. Lobzektif de da'wa, se osi, setadir prouv, fini anlev bann pretex pou bann dimoun, pou ki demin kan pe pini, kan zot pe rant dan lanfer, zot pa pou kapav dir zot pa ti tande. Sa se enn kiksoz ki bien inportan. Kan dimoun pa'nn konpran sa, alor li pou kas latet avek dimoun pa pe aksepte da'wa, oubien li kapav permet limem al invant bann metod pou gagn dimoun pou aksepte da'wa. Sa se pa nou travay. Nou travay se swiv lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer da'wa, vedir nou fer dwa ki Allah Taala gid bann dimoun, me anmemtan nou bizin kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn vini, li finn explike, li finn fer da'wa. Abu Jahal finn gagn hidayat? Abu Lahab finn gagn hidayat? Non. Me koumsa mem dan nou lepok, li pou koumsa. Bann swiver de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou vini, zot pou fer da'wa. Pou ena bann dimoun pou aksepte? Wi, pou ena bann dimoun pou aksepte. Pou ena bann dimoun ki pou debout kom opozan? Wi, pou ena dimoun ki pou debout kom bann opozan. Alor, ki, vedir, fri de sa da'wa la, se ki demin, sa swiver de Abu Jahal la, li pa pou kapav dir, nou pa ti gagn okenn explikasion, lakonesans pa ti vinn ziska kot nou, laverite pa ti ariv ziska kot nou. Li pa pou kapav amenn sa bann argiman la, sa bann pretex la. Alor, sa osi se enn parmi bann lobzektif de da'wa. Selwi ki li oule swiv legarman, kan ena da'wa, vedir ki finn arive, li kone li dan legarman, demin kan li pou debout dan tribinal Allah, li pa pou kapav avans kom argiman li pa ti kone. Alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, فإن الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين كانوا يدعون من هو شر من هؤلاء من أهل الكفر والفسوق والعصيان بالطرق الشرعية التي أغناهم الله بها عن الطرق البدعية. Le Profet, bann sahaba, bann tabi'in, zot finn invit bann koufar, bann fasik, bann dezobeisan, ki ti pli pir ki sa bann la, bann ki Ibn Taymiyyah pe fer referans a bann egare dan so lepok. Vedir, le Profet inn fer da'wa avek bann ki pli pir ki dan nou lepok. Ibn Taymiyyah pe dir, le Profet inn fer da'wa avek bann ki ti pli pir ki bann ki dan nou lepok, zot ti pli dan kouf, zot ti pli dan fisk, zot ti pli dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma le Profet, bann sahaba e bann tabi'in finn fer da'wa? Par bann mwayin islamik. Par bann mwayin islamik. Le Profet pa'nn invant bann mwayin pou fer da'wa. Le Profet pa'nn dir, be oke, nou, le Profet li pa pou invant par li, definitivman, bann sahaba pa'nn dir, be oke, nou koumans introdwir enn sketch. Nou introdwir sketch kom enn mwayin de da'wa, oubien nou met anashid kom enn mwayin pou gagn zenes, oubien nou met piknik kom enn mwayin pou gagn zenes pou fer da'wa. Alor, pa finn ena sa bann kiksoz la, Leprofet e bann sahaba finn fer da'wa atraver bann mwayin islamik, e li dir dan tel fason ki par sa, Allah finn fer zot pa an bezwin de bann mwayin de bid'a. Kan nou deza ena bann mwayin islamik pou fer da'wa, me kifer nou bizin al pran bann mwayin bid'a? Eski Allah pa finn donn nou sifizaman bann mwayin, bann metod de da'wa ki islamik? Ena, pena? Ena. Allah inn donn nou kantite ki bizin. E kan Allah inn donn nou kantite ki bizin, nou fer da'wa dan sa fason la, kifer nou bizin al invante? Alor li dir, فلا يجوز أن يقال إنه ليس في الطرق الشرعية التي بعث الله بها نبيه ما يتوب به العصاة. Alor, li napa permisib pou vinn dir dan bann mwayin islamik ki Allah finn anvway so profet avek sa, pena bann mwayin atraver lekel bann dezobeisan kapav fer tawba. Setadir, bann zenes dan nou lepok, si to pou vinn koz Koran, hadis ar li, li pa pou konpran. To bizin fer li tann enn tipe anashid. Bann zenes dan nou lepok, si to pou koz Koran, hadis, sahaba, li pa pou konpran. To bizin fer enn tipe sketch. Bann zenes dan nou lepok, si to pou koz Koran, hadis, li napa pou konpran. To bizin amenn li piknik, to bizin amenn li mont bisiklet. Alor, sa se kan enn dimoun, li pa finn konpran efikasite bann mwayin islamik. Li pa finn konpran ki kalite lefe da'wa, parol Allah e parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ena lor bann leker, alor, li pa gagn drwa dir sa koze la. Li kouma dan Koran, hadis, pena otan lefe kouma ena lefe dan lezot bann mwayin. Li dir, فإنه قد علم بالاضطرار نقل المتواتر أنه قد تاب من الكفر والفسوق والعصيان من لا يحصيه إلا الله تعالى من الأمم بالطرق الشرعية. Vedir li koni ki, vedir san ki bizin fer okenn resers, enn kiksoz koni, san bizin fer resers, ki kantite finn fer tawba depi kouf, depi fousouk, depi dezobeisans, vedir enn kantite ki personn pa konn zot nom exsepte Allah. Kouma zot fer tawba? Kouma zot vinn aksepte Lislam? بالطرق الشرعية, atraver bann mwayin islamik. Atraver bann mwayin islamik. Alor, li dir, فلا يعدل أحد عن الطرق الشرعية إلى البدعية إلا لجهل أو عجز أو غرض فاسد. Subhanallah. Get sa parol la, li dir, pena personn ki kit bann mwayin islamik pou servi bann nouvo mwayin bid'a, exsepte swa ki li enn ignoran, oubien li enn inkapab, oubien ki so lintansion napa bon. Oubien ki so lintansion napa bon. Donk, sa se da'wa. Dan lepok Leprofet ziska dan nou lepok. Eski zis dan nou lepok ki ena ninport? Eski zis dan nou lepok ki ena zenes ninport, tifi ninport, zis dan nou lepok? Non. Dan tou lepok finn ena sa. Eski zis dan nou lepok ki ena kafir? Dan tou lepok finn ena sa. Dan tou lepok finn ena dezobeisans. Alor, seki Leprofet inn servi pou invit bann dimoun ver laverite, sa enn mwayin nou bizin servi. Alor, ninport kisannla ki ou trouv li, kouma dir Koran, hadis, li pa pe satisfe avek sa, li pe trouv ki travay la napa pe marse avek Koran, hadis. Parey kan nou koz konsernan ruqya, kan nou koz ruqya, ki meyer zarm pou touy shaytan avek sa? Koran. Mem hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn dwa Profet ki nou kone kont lasorselri. Enn dwa Leprofet otantik nou kone kont shaytan. Enn parol Leprofet, li kapav pli dir lor shaytan ki parol Allah? Li posib? Non. Li pa posib. Parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dwa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav pli for ki parol Allah subhanahu wa ta'ala. Me konbien dimoun kan ariv lemoman pou fer ruqya, kan ou koz Koran, hadis, li dekouraze la. Enn dimoun ena problem zinn, li dir, "Wi, be bizin lir Koran." Wi, be li lir. Wi, nou lir. Ou dir, "Be pa'nn marse, koz enn lot." Rod enn lot, parski li dir, "Wi, korek la. Pran, sipa, 4, 5, 6 koulo, wi. Bann koulo 6 pous, vini. E nou pou koul kat kote ou lakaz, nou pou bar ou lakaz. Nou pou bar ou lakaz." La, kouma li tann bar lakaz, la li kontan la. Nou pa kapav bar shaytan pou sirkil dan nou lekor. Nou kapav bar sa? Nou pa kapav bar sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna shaytana yajri min ibni Adam majra ad-dam." Shaytan, li sirkil dan zanfan Adam kouma disan sirkile, dan bann plas kot disan pe sirkile. Alor, si nou pa kapav anpes Shaytan rant dan nou lekor, kouma nou kapav bar lakaz, oubien fer lot, fer lot? Ki pe arive? Kan ou koz Koran, Hadith ar li, li pa satisfe, li oule apar, li oule apar. Alor koumsa, konsern da'wa. Kan ou dir, wi, me nou fer Koran, Hadith, nou fer da'wa, wi, swiv Koran, Hadith. Ale la, ki ou pe koze la, lepok pou koz Koran, Hadith, zafer da'wa, koz enn koze ki nou kapav gagn bann zenes dan lepok la. Koz enn koze ki nou kapav gagn bann zenes dan lepok la. Alor, sa se da'wa, boukou dimoun inn tom ladan. Ki bann dimoun? Dapre Ibn Taymiyyah, swa li enn jahil, swa li enn dimoun ki, vedir, li inkapav, vedir, li pena sa konesans la pou, li pena sa, li pa pe kapav servi sa bann mwayin islamik la, oubien ki so lintansion napa bon. So lintansion mem napa bon. Kifer so lobzektif da'wa, se pa retir dimoun depi legarman pou amenn dimoun ver tawhid. Se pa pou denons bann ki dan legarman, pou donn enn koudme bann ki lor laverite. So lobzektif da'wa, se ki ete lapopilarite, lamas, so nom marse, Allah protez nou. Alor, kan enn dimoun so lintansion napa bon, lerla mem ki li pou kit bann mwayin islamik pou fer da'wa, li pou al servi bann mwayin ki pa islamik. Li pou al servi bann nouvo metod, bann metod 2016 pou fer da'wa avek zenes 2016. Alor, sa se erer boukou bann ki fer da'wa, zot tom ladan. E kiksoz ki nou bizin konpran kan nou dir, si parol Allah pa finn ena lefe lor enn zenes, si parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa finn ena lefe lor enn zenes, eski mont bisiklet pou ena lefe lor so leker? Eski anashid pou ena lefe lor so leker? Eski sketch ki pou ena lefe lor so leker? Non. Lerla ki arive kot sertin kapav trouv ki non, be nou pe gagn bann zenes la, vremem zenes pe vini, zot pa ti pe fer salat, zot koumans fer salat, zot pa ti pe fer, seki ete, zot gagn enn sertin, vedir, bann zenn ki anverite, zot pa'nn retourn ver Allah, kouma zot vinn, kouma dir, enn tipe laskar fanatik. Savedir, zot gagn korom, zot gagn lekip, zot dan lis. Sa bann ki swadizan pou dir bann salafi, bann sek, sipa ki ete, se plito sa bann la ki zot pe pratik zot lislam, kouma dir, avek enn lespri de sektarism. Nou, nou bann, kouma dir, nou dan sa lekip la. Alor, pena dout ki parol Allah, parol Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, se sa enn kiksoz ki pli efikas, se enn kiksoz ki ena plis lefe lor leker. E se zis dan swiv parol Allah, parol Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, ki nou pou ena sikse dan da'wa, da'wa ki leprofet inn fer. Me ou kapav fer sikse dan enn da'wa par servi bann lezot bann mwayin, me se pa da'wa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E bann ki reponn lapel a sa da'wa ki ou pe trouv inn gagn zenes, zot pa'nn reponn lapel a da'wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot reponn lapel a da'wa tam-tam. Se bann zenes tam-tam ki reponn lapel a da'wa tam-tam. Eski nou sipoze invit dimoun, zenes ver da'wa tam-tam? Non. Alor, se pa da'wa, se pa da'wa, vedir, se pa travay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li napa fer sa kalite travay. Donk, sa se enn premie explikasion, vedir, e li inportan sa kiksoz la, afin ki nou protez noumem. Eski li anpese amenn bann zenes mont bisiklet? Non, li pa anpese. Eski li anpese amenn bann zenes kanpe oubien enn promnad? Anpese? Non, li pa anpese. Li pa anpese. Me nou pe fer enn mwayin de da'wa. Enn mwayin da'wa. E ala ki problem. Kouma dir, pe koz Koran, hadis, zot pa pe konpran, pe amenn zot piknik la, li pa bon. Pe koz Koran, hadis, zot pa pe marse, nou amenn zot mont bisiklet. La, li pa bon. Me, wi, ba, nou, nou deza pe fer da'wa, me nou met enn blan mont bisiklet zordi. Pena nanye a fer ek da'wa. Gagn drwa, pa gagn drwa? Gagn drwa. Li permisib. Alor, sa se diferan. Sa se diferans ant, vedir, bann salafi mont bisiklet ek lekip bisiklet mont bisiklet. Li pa parey. Li pa parey. Nou osi nou al mont bisiklet, zenes salafi, nou osi nou al mont bisiklet. Nou osi nou al lamer par lord Allah. Me lobzektif, vedir lintansion la, li diferan. Lintansion la, li diferan. Alor, sa se enn kiksoz ki inportan, bizin pran prekosion. Lot explikasion, tou dimoun pena mem nivo de lintelizans. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, والله قد فاوت بين الناس في قوى الأذهان كما فاوت بينهم في قوى الأبدان. Sa dan dawa, bann frer, li inportan. Pa zis dan dawa, avan dawa, pou viv kom enn bon mizilman. Si mo trouv enn dimoun, li de fwa pli ot ki mwa, de fwa pli bel ki mwa, ki mo bizin fer la, mwa? Mo ena zis pou aksepte Allah inn kre li pli for ki mwa, sa tou. Si mo pou asize, mo get sa, Allah inn kre li pli for ki mwa, li get sa. Me ziska mo rant dan mo kavar, mo pou vinn dan so oter la, kouma li ete la, dan so kavar, non. Allah, mo bizin sa aksepte. E kouma mo aksepte, lavi kontign normal, pa kontign normal? Kontign normal. Alor, koumsa mem, bann frer, dan lintelizans, Allah finn fer ena sertin, kouma dir, zot bann tenor dan lintelizans. Me kan mo pe get mo kamarad, Allah finn fer li enn tenor dan lintelizans. Mwa, Allah pa'nn donn mwa sa kantite lintelizans la. Si mo res dir depi gramatin, we, me non, li pa intelizan, li, me ki konesans din, sa, tou nou aprann. Mo osi, mo enn BA, me nou kone, ki ena extra li? Non, me fode pa nou kre bann swiver, bann swiver, me fode pa nou trap badjou. Alor, sa bann koze la, depi gramatin ziska tanto, nou koze, li napa sanz nanye. Li napa sanz nanye. Vedir, sa pe montre pou enn linsatisfaksion dan qadar. Sa pe montre enn linsatisfaksion dan qadar. E anverite, bann frer, konpran bien, enn kiksoz ki inportan pou nou konpran. Gete toultan kouma li finn traverse. Nou finn ena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn profet. Apar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou bann ki ti ansam avek li, sete bann siporter de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou pans pa dan lepok Imam Ahmad. Konbien Imam Ahmad nou ena? Konbien Imam Ahmad nou ena? Enn sel. Ansam avek bann Imam Ahmad, ki nou ena? Zelev Imam Ahmad, siporter de laverite. Nou ena Muhammad ibn Abdul Wahhab. Enn parmi bann pli gran imam ki finn ena dan listwar Lislam. Enn parmi bann pli gran imam ki finn ena dan listwar Lislam. Konbien Muhammad ibn Abdul Wahhab nou ena? Enn. Apre leres, e li tousel finn fer sa dawa la? Non, finn ena bann zelev, bann siporter. Me toultan li pou koumsa. Toultan li pou koumsa, seki dan enn pei, dan enn lepok, nou pou ena enn, nou pou ena de, nou pou ena trwa, bann ki, kouma dir, bann alatet, ki pe sarye dawa. Me se nou, non, nou pa dan sa trwa la. Alor, olie donn koudme, mo pou kraze, mo pou kraz travay la, mo ti bizin dan sa trwa la, mo. Mo ti bizin sa trwa ki pe sarye dawa la. Alor, se bann dimoun ki malad. Se bann dimoun ki malad. Nou pa toultan li koumsa. Vedir, nou ena selwi ki pe sarye laverite, nou gete kouma li alatet, e li pe bizin pe siporte par bann ki pe donn enn koudme, bann ki pe swiv. E sa se pli gran loner sa, bann dimoun, si li zis konpran ki dawa de laverite, li existe, pa existe? Li existe. Me si mwa, mo enn siporter dawa de laverite, ou kone, kan nou get li dan fason kalkile, kouma nou ete la, nou parey kouma bann sahaba dan nou lepok. Selwi ki pe siport laverite dan nou lepok, li parey kouma selwi ki siport laverite dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, selwi ki pe gagn pou siport laverite dan nou lepok la, la, be gran loner pou li sa, parski li pe resanble a bann sahaba radiyallahu anhum. Alor, fodre pa enn dimoun, kouma dir, li trouv sa, li pa pe trouv sa kouma dir enn kiksoz ki li pe satisfe avek sa, oubien li trouv bann ki pe siport laverite kom bann ki, sa bann gran problem. Li pa pou koz kont Ali Mansour, li pa pou koz kont bidati, ki li pou koz kont sa la? Wi, sa bann siporter laverite la, zot pe siport laverite. Wi, sa bann siporter laverite la, zot pe fer kouma dir, zot pli bon salafi ki zot finn. Wi, sa bann siporter laverite la, zot pe atrap badjou. Wi, sa enn travay sa. Sa enn travay sa. Nou koz kont selwi ki pe donn enn koudme, sirtou dan enn lepok parey. Nou konn tre bien dan Koran, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Si pena sa kat kalite la dan ou, dan laperdision la, ou dan perdision, fode ou ena iman, fode ou pe fer bon aksion, fode ou pe ankouraz pou tini ferm lor laverite. Me si ou pe fer lekontrer, si ou pe fer lekontrer, non, fodre pa nou donn koudme, non, fodre pa, non, fodre pa, fodre pa nou, vedir, tini ferm lor laverite, kouma dir, pou satisfer sa kalite dimoun la, nou bizin enn dimoun, nou bat enn tigit foste, nou bat enn tipe laverite, la, we, nou les tou, non, nou pa swiv laverite, nou pa swiv avek de laverite, non. Non, nou pa swiv avek de laverite. Ou bizin swiv avek de laverite oubien non? Li pa vinn, nou pa pou apel li swiv avek de laverite. Me si enn dimoun pe vinn pou dir mwa, to kone kave, to pa kav enn swiv avek de laverite. To bizin swiv laverite ek enn tipe foste osi, non, oubien, me par exanp, swiv avek de laverite, mwa. Si enn dimoun pe vinn pou dir mwa, nou pa kapav, kouma dir, swiv de laverite, pe ki mo bizin enn tipe kote foste osi. Alor, sa se bann mantalite, bann maladi ki parfwa sertin san pe kone zot gagn bann maladi parey. Nou konn hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا تزال طائفة من أمتي قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله." Ena diferan lafz dan sa hadith la. Pou touzour ena enn group de mo oumat ki pou lor laverite, sa pa pou aport zot ditor, selwi ki pe abandonn zot, sa pa pou aport zot ditor, selwi ki pe opoz zot. Kouma Sheikh Raslan dir, se, li montre nou ki group de laverite, li ena de kalite opozan. Enn opozan deor, enn opozan parmi limem. Enn opozan ki, kouma dir, li sorti dan limem. Ki sa bann la sa? Bann opozan deor, kouma pe dir, "لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم." Selwi ki pe, sa pa pou aport zot ditor, selwi ki pe opoze. Li deza deor mem, li pe opoze. Li pa kone A, B, C, D, li pa konn zistwar, li zis ena pou opoze. Enn lot, "لا يضرهم من خذلهم." Sa pa pou aport zot ditor, bann ki, kouma dir, inn abandonn zot. Ki vedir abandonn zot? Li ti parmi, li ti la, answit li sorti, li dir, non, sa bann la, non. E kan nou reflesi lor sazes egorz, pa egorz par devan, sot likou par devan. Sot likou de selwi ki fer ridda, ki fer? Ki sazes deryer sa? Enn bann sazes ki fer Lislam finn dir nou, "من بدل دينه فاقتلوه." Selwi ki sanz so din, li renons so din, touy li. Ki fer Lislam dir nou sa? Hein? Parski kouma li kit sa din la, ki li pou dir? Ta, to ankor dan sa relizion la, ta, sa, mo ti ladan, mo vini kite a mwa. Ki sa relizion pou to res ladan? Mwa, 15 bann ane, mo ti ladan, mo vini kite. Akoz sa, bizin, Lislam li touy sa dimoun la. Parski li pou al fer fitna. Li pou al fer fitna. Alor, koumsa mem parmi, parfwa, dan as-salafiya, ena sertin ki, o koumansman, li ti kav dan salafi. Answit, kan, kouma dir, problem isi, problem laba, problem personel, problem madam, problem zanfan, problem, pa kone ki problem, ena sertin gagne li, li kit salafi, sa ki li ouver. Li bliye, li bliye, tou Karim Mansour. Wi, once upon a time, ti ena enn dimoun ti apel Karim Mansour. Li, gramatin, tanto gete. Sa bann salafi la, sa bann la, sa bann la, sa bann la. So lavi fini ek sa la? Sa bann salafi la. Sa bann, wi, zot deklar, zot arogan, zot pa fer salam, zot koz zis antre zot, zot ignor dimoun. Pou ale mem la, pou ale mem. E so lalit ki nou vini la li, so lalit se dekouraz dimoun. So lalit se ki ete, kouma li, li finn ale o, li oule ris dimoun amenn de o. Alor, bann frer, sa li inportan pou pran kont. An verite, laverite, li enn kiksoz ki kler. Me pa tou dimoun ki gagn loner pou sarye laverite. Si, kouma dir, dan lalis bann ki pe siport laverite, mo nom mem paret net par deryer, dernie nom. Enn loner pou mwa, oubien dezoner? Enn loner pou mwa. Enn loner pou mwa. Si dan lalis bann ki pe siport laverite, mo nom pou figir dernie. Alhamdulillah, mo touzour dan sa lalis la. Me si koumadir mo nom premie, se pa pe siport li enn foste. Ki nou fer ek sa? Ki loner, ki loner, ki rol? Alor, ena bann dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala, li egar zot. Kifer li egar zot? Parski zot napa merit lagidans. Parski zot napa merit lagidans. E ena personn ki finn et egare, exsepte ki li finn merit legarman de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me ena personn ki finn et gide, pa kone ki li ti ete, ki li pa ti ete. Li vinn ziska lagidans zordi, kouma li ariv ziska la? Parski Allah konn dan so leker, Allah kone li merit sa kiksoz la. Parski Allah, li kone li merit sa kiksoz la. E de la mem fason, ena personn ki li ti salafi, e li ankor salafi, li ankor pe mintenir lor salafiya, pena personn ki pe mintenir lor la, exsepte selwi ki Allah kone li merit ki li zwir sa loner la, pou ki li mintenir lor laverite. Alor, kone bann frer ki aksepte seki Allah finn dekrete, sa li form parti de nou iman. Ena dimoun Allah finn kre li, vedir, so kouler lapo blan, ena brin, ena nwar, ena Allah finn kre li ek enn zoli tre, ena Allah finn kre li ek enn tre ki mwin zoli. Vedir, tou sa la, se aksepte, Allah finn kre li koumsa. Aksepte, Allah finn kre li dan sa fason la. Me si nou pou al kas latet, nou fer sa vinn enn problem, wi, non, nou pa kapav aksepte ki, koumadir, ena pli intelizan ki nou. Nou pa kapav aksepte ena ki pli for ki nou. Nou pa kapav aksepte selwi ena serten ki pli zoli ki nou. Alor la, iman mem dan Allah inn gate. Ou iman dan Allah, li finn gate. Alor se sa, enn parol ki Ibn Taymiyyah rahimahullah pe dir dan da'wa, kone ki dan da'wa, ena serten ki zot kapasite, zot potansiel, li plis ki lezot. Ena serten, kan ki pe fer da'wa, Allah inn donn li enn kapasite, Allah inn donn li enn potansiel. Alhamdulillah, nou bizin kontan. Sa, enn frer parmi nou. Alhamdulillah, se, koumadir, kan nou konpran, nou se nou, nou pans an term de noumem sa, pa pou ena zalouzi, pa pou ena bann, koumadir, linsatisfaksion. Me kan nou pou trouv, wi, be ki, tou bout limem, be ki, tou rol limem li pou gagne, alor la, li vinn enn serten bann shaytan, li rant dan sa kiksoz la. Ibn Taymiyyah rahimahullah pe donn enn sinp exanp pou nou konpran. Parey kouma ou trouv enn dimoun, kouma ou get li, ou fini, ou pa kapav ar li sa. Li tap ar, li tap ar ou, apre ki ou pe dir li? Sorry misie, li tap ar ou. Kan ou al get so oter, ou dir, "Eh, sorry misie." Ki fer? Li ase. Sa ki la ki konport li kouma la? Enn inbesil ou enn intelizan? Enn intelizan. Kan ou get sa oter ki li ete la, li zoli dan so loto, pou al lager la, enn inbesil. Ki ou dir, "Sorry, sorry misie, korek, fini." Alor, koumsa mem dan lintelizans. Allah finn donn serten zot lintelizans. Oh, kan nou get nou bann oulama, Sheikh Albani, Sheikh Uthaymin, Sheikh Bin Baz, subhanallah, vedir se bann dimoun ki zot lintelizans ete for, for, for. Se bann dimoun ki zot lintelizans for. Alor nou profite, nou kontan, nou fier ki dan as-Salafiyya, nou ena bann oulama, nou ena bann tullabul ilm, bann zelev, bann frer, ki koumadir zot bann eleman, zot bann ki zot koumadir kapasite for, nou bizin kontan. Me si nou pa'nn konpran sa, shaytan pou rantre, zalouzi pou rantre, rivalite pou rantre, konpetision pou rantre, ou pou trouv ou kamarad seki dir li napa bon, ou pou trouv seki ou frer pe fer li napa bon, ou pou angaz ou avek erer ou frer, ou pou angaz ou dan trouv erer ou frer, e ou pa pe realize ki, kan to refit bidati, dir mwa kan to refit bidati, to refit dimoun ki lor sunna, inbesil. To res tir erer avek dimoun ki dan sunna, zame to koz bidati so koze. Zame to koz bidati so koze. Dayer, nou deza fer enn program, pa program, nou deza ekrir lartik lor la. Dam ti enn bay ti dir, sa bien pe ekrir liv pese sa. E mem Sheikh Rabi, hafizahullah, dan so bann liv, mo'nn pas par sa, apre kouma fini ekrir lartik la, Sheikh Rabi osi dir, enn bann fason fer da'wa, se ki dir, ekrir liv, ekrir liv, me bay la, li, Lennmi pou dir, wi, sa bien pe fer enn pli gran krim, pe ekrir li, pa ti gagn drwa ekrir li, se oulama ki bizin ekrir li. Ena enn ti verite ladan, ena enn ti verite ladan. Ki nou pa kapav enn dimoun inn fer trwa, kat banane, koumadir, Larabi, li vini, koumadir, li pou explik din aster, li pou ekrir liv. Sa se enn verite. Me enn lot kiksoz osi, se nou pa pe ekrir liv exakteman ki nou pe fer. Nou pe tradwir seki bann oulama finn dir. Si pandan sa 10 an la, ou pa ti tann Ibn Taymiyyah, ou pa ti tann Ibn Qayyim, ou pa ti tann Albani, Bin Baz, Uthaymin, Fawzan, ou toukour ti tann, ba, sa vinn pe dir ou la, hein, fer atansion la, hein, mo deza dir ou sa, hein, li pou, la, sa pa dawa sa, sa pa dawa salafiya. Me, mo deza dir, kisannla inn fer sa bann dimoun la koni dan Lil Moris? Sheikh Bin Baz, Sheikh Albani, Sheikh, kisannla? Se nou. E kan nou pe dir nou, mi nou, parski avan nou pa ti pe kone sa. Avan nou, pa ti pe tande Sheikh Bin Baz, Sheikh Albani, pa ti pe tande sa. E kouma nou pe dir, zordi si fer konpetision antiteroris la, la. Nou pa trouv nou, lontan nou ti tousel. Pe dir ena teroris, aster konpetision sere koumsa. Lontan, pe dir, bann oulama Larabi. E ki oulama Larabi? Bin Baz avek sa, li pa kone ki li koze, li, bann la, li koz informasion, li zis pe donn fatwa. Ki Uthaymin, sa. Answit, aster, non, Sheikh Bin Baz, non, li imam. Li ena dir li imam, li aster. Imam. Donk, sa se bann kiksoz ki, avek, kan ena bann sertenn move lintansion, kiksoz li sanze dan sa bann fason la. Alor, bann frer, kone ki dan dawa ena sa kiksoz la. E ladan, enn kiksoz ki inportan kan nou pe koz nivo lintelizans, se enn dimoun li kapav bien intelizan, li boukou intelizan, me pa vedir, pa neseserman li lor laverite. Pa neseserman li lor laverite. Ok? La, kan inn ariv le moman pou afront li, ou pe kone li boukou pli intelizan ki ou. So lintelizans, vedir kapasite lintelizans mem, so nivo arab, oubien so nivo konesans, eski ou al afront li? Eski ou al afront li? Non, me kouma dir, enn sheikh, pli gran sheikh Ahbash vinn dan Moris, li dir, "Dat, mwa ti kouyon Wahabi vinn fer deba." Enn exanp. Enn exanp. Li enn nivo, bann sheikh, selman dan kouf, dan shirk. Eski sa, ou va dir sa frer ki lor sunna, li pe kone li pena sa nivo la, eski li al afront li? Non, li pa, ki vedir, li ase lozik. Enn dimoun defwa pli ot ki mwa, pli ba ki mwa, dir, "Lager li," non. Kot nou osi ena sa kalib la. Enn ti mama, mwa, ses, sa kalib la kote mwa, mwa mene, la nou lager. Pa vedir ki zis kot twa ki ena sa kalib la, non. Kot nou osi ena sa kalib la, ki kote dan le konesans, le lintelizans, vedir, zot, bann ki fo. Alor, e nou deza pas lor la, kan nou koz konsernan deba, Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, parfwa, bann oulama dir, pena pou al fer deba ek bidati. Kifer? Parski zot dir, sa dimoun ki pe al fer deba la, si li pli feb ki sa dimoun ki dan legarman la, alor fode pa al fer deba avek li. Fode pa al fer deba avek li. Kifer? Li pa enn kestion laverite, foste la. Li enn kestion ki ete lintelizans. Enn kestion lintelizans, Allah Taala finn kre sa. Bann dimoun diferan dan zot nivo de konesans, dan zot nivo de konpreansion. E mem kiksoz, dan sa zafer la mem, diferan nivo de lintelizans, konpreansion. Se osi enn sel kiksoz, enn dimoun li kapav, li kondane pou sa, lot la kapav, li pa pou otan kondane. Kifer? Parski nivo de konpreansion, nivo de lintelizans. Petet enn kiksoz nou explike, sa dimoun ki konpran la, li konpran. Ena dimoun nou koz ar li, li oule konpran, me li pa konpran. Kifer? Parski Allah pa'nn donn li sa nivo de lintelizans la, pa'nn donn li sa nivo de konpreansion la. Alor, vedir, dan dunya, e mem dan axirat, Li pa pou kondane otan ki fer, parski Allah pa'nn donn li sa nivo de konpreansion la. Alor, sa se dan da'wa, enn kiksoz ki inportan. E lot kiksoz ki inportan, fer koumadir mwa, mo'nn gradie Makka oubien Madina, mo'nn BA. Ok. Eski sa ve dir ninport kisannla ki pou vinn pran leson avek mwa, li pa'nn al Makka, li pa'nn al Madina, so nivo lintelizans bizin pli ba ki mwa, mo nivo lintelizans? Eski ena kiksoz ki dir sa? Eski ena kiksoz ki dir sa? Zame. Mwa, mo'nn BA Madina. Eski sa ve dir, parmi bann zelev, personn pa gagn drwa depas mwa dan nivo de konpreansion? Eski ena kikenn ki dir sa? Pena nanye ki dir sa. Alor, inportan, kan pe fer da'wa, nou bizin expect. Nou pa pe koz koumadir, kan mo pe koze la, sa koz seki to, leta trouv kopian ki la. Koze twa, trouv kopian ki la. Ena selman mo pa kone kouma, pa ki dan legarman zot fer li selman. Parski li a dir kan koze, li tou bann ki sa, kopia ki pou konpran, li koz X, li koz Y, li kontredir limem, enn ti mama li Shia, enn ti mama li lot. Allah konn meyer. E, zot, bann la res ekoute. E, dimoun la res ekoute. Dimoun la res ekoute. Donk, sa, se seki nou pe dir. Enn dimoun ki konpran Lislam, kan li pe explik Lislam, zame li pou kapav explik Lislam mem fason ki pena personn depas mwa dan konpreansion. Pena personn depas mwa dan lintelizans. Non. Allah Rabbul Alamin, li, li'nn donn mwa enn nivo de konpreansion. Li'nn donn mwa enn nivo de lintelizans. E Allah Rabbul Alamin so trezor, li sitan vas, ki parmi zelev la, petet ena sertin ki so nivo de lintelizans pli for, so nivo de konpreansion pli for. Ki mo bizin fer la, mwa aksepte? E mwa aksepte sa la, mwa. Mwa aksepte sa la. Lerla li vinn gete enn dimoun kapav konpran Lislam. Me si nou konpran, non, me Allah dekrete pou mwa, mo zelev pli intelizan ki mwa. Mo zelev inn konpran kiksoz pli bien ki mwa. E me ti bann zelev osi, li osi, li bizin enn fason de fer, fer kouma li trouv so profeser dir kiksoz. Li, Allah donn li enn nivo de lintelizans pli for. Enn nivo de konpreansion pli for. Antan ki enn zelev pou enn profeser, li ena enn fason ki li aborde. Me, pa sa bien. Mo dir sa, mo trouv li, mwa, seki mo lir, ki enn kout kouma. Ena enn fason, definitivman, enn zelev, li bizin enn fason aborde. Me li pa pou enn rezon, akoz enn zelev, li vinn dir mwa enn kiksoz, mo zis met sa dan enn kwin, ah, twa ki to kone, twa, mwa ki kone. Sa, li pa enn fason fer sa. Sa, li napa enn fason fer. Si nou bien konpran Lislam, nou pou konpran, pe dir, Allah Rabbul Alamin, li, li pou prezerv so din, e toultan pou ena. Avan Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah prezerv so din oubien non? Avan Ibn Taymiyyah, Allah prezerv so din oubien non? Avan Imam Ahmad, Allah prezerv so din oubien non? Dan nou lepok, apre nou, Allah pou prezerv, me sa, enn fason, pa dan sa kiksoz la, nou pena pou gagn traka, non. Dan sa kiksoz la, nou pena pou gagn traka. Pou ena dimoun la pou vini, Allah pou avoye seli ki pou kontigne fer so travay. Alor, petet parfwa, parmi nou zelev mem, ena sertin ki Allah finn pou onor li, pou donn li enn konesans, pou donn li enn kapasite, enn potansiel, enn nivo de konpreansion, enn barakat dan so travay ki li pou sirpas nou. Me si nou konpran, enn fason parle, sa travay la, noumem nou travay sa. Sa travay la, se travay de laverite. Kan nou zelev pe depas nou, alor ki nou bizin fer? Nou bizin kontan. Nou bizin kontan. Nou pa kapav, kouma dir, ah, nou al santi nou, we, me si nou pou al dir wi la, nou pou al imilie, oubien bann kiksoz parey, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.